Mga kagats, ready na kayo? Ready! Ang challenge natin ngayon ay Match the Same Battle Part 2. Okay? Okay! Nakaraan, swerte si Ron kasi birthday niya. Oh, galingan nyo ha. Unlimited yan. Nala, go! Tama! Tama! Mountain Dew? Galing! Tama agad! Ang galing mo. Isa pa. Babawi tayo. Wala, mali. Angel. Cobra? Tama nga. Hilig ka talaga yung gin. Gin daw. Mali. Hilig mo talaga. Ikaw, Lloyd. Ayan na. Okay. Mali. Favorite kaya laki lang Puro red horse. Puro red horse din nung una. Mali. Ikaw, Ron J. Nakara, swerte ka. Ewan ko lang, swerte ka pa ulit ngayon. Tingnan natin. Akutin mo na, naiyak ka pa eh. Mali. Tanggalin mo. Nakaraan niya lang doon. Gin. Mali. Tanggalin mo. Mali. Mali. Ikaw, Maika. Bawi yung mga walang nakuha nakaraan. Wala, mali. Eh, tama siya. Divina. Mali. Mali. Red doors. Dito. Mali. Sinipat, mali. Si Bogs. Bogs. So, nakaraan, nakadalawa si Bogs. Oo. Mali. Hindi pa nakaano agad. Mali agad. Lalapat. Mali. Ikaw, Angel. Ayan na. Uy! Mali. Mali. Lloyd. Mali. Mali mo, walang red doors. Chris, bawi. Wala nakuha nakaraan. Mali sa tindahan. Mali. Alaga. Ba't ang hilig niyo sa red doors? Ikaw, Ron J. Yun na nga, oh. Mali. Lori! Jan. Ang gangsta rin sa akin, bro. Kita na lang. Mali pa rin. Puro red doors eh. Red doors ulit yan. Ay! Mali pa rin. Iligay sa red doors ha. Mali na naman. Mali pa rin. Divina. Mali pa rin. Alam ko na, Jay. Alam mo lang yun, boy. Mali. Puro red doors kasi. Ayan, nalaman na tuloy. Tama. Sana all. Nagkakaroon kasi ng idea yung dulo pag puro ganyan yung titira nyo. Jean. Gin bilog na. San Miguel lang. Digit. Huwag yung ano yung hero. Mali. Ala. Mali. Nala. Mali. Tama. Mali. Mali pa rin. Chris. Cobra sa akin, Cobra. Mali na naman. Royal. Mali. Cobra. Cobra daw, Cobra. Wala, mali. Tama, ang galing. Si Eileen, nakakuha rin nakaraan, no? Nakakuha na naman, no? Isa pa. Mali. Hello, Dad. Mali. Kasi Jin talaga yung ano, yung tama. Yung tama.
Mali. Ito, pag dito tama, talaga. Ah, di tamaan ka na, wala. Mali. Tamaan mo siya. Palungin mo. Mali pa rin. Una yan, ito. Ayan na. Oo. Touch move. Mali. Touch move. Touch move. Oh, Jem. Oh. Mali. Madali na lang yan pag may mga 5 na lang eh, no? Oy, mali. Ang dami pa niyan. 8 pa. Galingan nyo, guys. Okay, galingan natin. Galingan na ba? Mali pa rin. Dapat na yun. Lloyd. Oy, ano? Halo. Mali pa rin. Oh. Chris, galingan mo. Mali na naman. Oh, ikaw, Ron. Dito. Iyon, katabi. Sayang. Katabi, si Ron na naman. Ito naman si Ron. Sayang, oh. Si Ron na naman, oh. Ito pa. Magtira ka ba? Extended yata birthday nito, eh. Ito. Mali. Tanggalin mo. Tanggalin mo, oh. Diyan. Maligo na birthday. Tama naman eh. Mali. Galing! Galing, Elaine! Swerte! Oh, swerte, oh. Galing! Uli ka yan. Mali. Uli ka May 6 pa. Galingan nyo, guys. 6 pa. Mali na naman. Mali. Ah, may ka. Galingan mo. Hindi ka nakakuha nakaraan. Wali na naman. Ay, alam ko na. Ah, Divina. Alam ko na. Mali pa rin. Alam ko na. Mali. Mali na naman. No! Ah, ikaw, GM. Mali. Mali. Alam ko na. Go. Mali. Ah, ikaw, Nala. I know it, I know it. Ayun. Natumpak. Oh, nakadalawa na. Oh. May 5 pa, may 5. Mali. Sayang. Oh, Angel, go. Mali. Ah, ikaw. Mali. Kunti na lang yun, no? Kunti na lang. Go, Chris. Mali. Mali, tanggalin mo. Mali. Oh, ikaw dyan. Puro sting yan. Ano na, nahalata na. Mali. Mali. Ayan na naman si Elaine. 5 na lang yan. Mali. Sayang. Puro sting na eh. Ay, hindi pala sting yun. Ano yun? Tumpak na yun. Panalo. Wala na, di na ako. Sting. Ah. Pero, iyong talaga. 4 na lang. 4 na lang. Mali mo na, Ate Aika. Galing. Sabi na, sabi na. Isang ngiti naman dyan. Galing. Wala. Swerte rin. Wala kami. Ah, ay ka, ilan na lang yan? 3 na lang, 3. Ay, grand slam mo. Dugdug. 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 Mali, sayang. Ay ka. Ah, may ka, 3 na lang, galingan mo. Tug, tug. Tug, tug. Dugdug. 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 Ato na ba? Para kay Mike na Dugdug. ba? Ang 500? Dugdug. Dugdug. Para kay Dugdug. Mike na ba? Dugdug. Dugdug. Para kay Mike Dugdug. na ba? Let's go! Mali! Ah, Divina! Mali na naman! Oh, swerte, swerte! Tayo, saging na tayo. Tapos mali pa ako. Mali! Mali. Imposible pa mali yan. Tama. Ah, 2 na lang. Ah, O, ganyan. 2 na lang, 2 na lang. Ganyan. 2 na lang. Kamali! Kamali! Mali! Sino sa likod mo? Ako! Mali! Sayang! Sayang oh! Ah, papay na!